Alright, yan ako ngunyan sa Zone 2, Marupit Norte, Kamaligan, Camarines Sur. Uga naman akong naaraman na sarong masiram na kakanan, tapos bistado naman, naharay o syudad. So kung gusto nyo maaraman, asin ang sa indang mga disigdiyo, ito na, DA's Kitchenette. Alright, maray na hapon giraray sinduga boss, si Papa AJ ni. Yawan ako nga sa DA's Kitchenette na makukuha ni Dio sa Marupit, Kamaligan. So, ini po si pighanda ninda ng mga iba-ibang dishes na hali po ki Ma'am Daisy Abella, tama ako. So, kaya naging DA's Kitchenette niyo kasi gabos pong name sa mga aki ni Mrs. and Mr. Abella is puros po nagpupuon sa letter D. Kaya naging DA's Kitchenette siya. So, si Ma'am Daisy Katay ko niyan, siya si sarong nagmamanage kay ni yung kitchen igdi na makukuha sa Kamaligan. So, i-interview ko siya sa dikit na mga kahaputan kung sa'y nagpo ng DA's Kitchenette and then pirang taon na nag-ooperate o pirang bulan. Tapos kung ano-ano ang mga DS na sa atubangan ko. So, introduce ko sa inyo si Ma'am Daisy Abella. Ayan, ano pong trabaho? Actually, may akong work. Okay. Yun lang, nagmamanage lang kanino. Okay, siya ang saro sa manager idea sa restaurant na iniyo. Okay, ma'am, saro-saron ta, ano po mga tigralatag mong kakanan ni So, Dio? bali po naglatag kami ng beef nachos, buffalo chicken, tapos shawarma fries, liampo, cheese burger combo po with fries, tapos beef tapa and cordon bleu, saka duwang coke float. Okay. Actually, ma'am, pakahiling ko lang kayo niyo sa Facebook page. So, pirang years na o pirang months na ito nag-ooperate niyo? So, ano pa man lang po, 6 months. Nag-start kami June 3. June 3. So, after pandemic, nag-start na sinda. So, kung tama ako, pagbabanggi, tinatao naman iniyo, actually nga kinabal ninyo ito para siya na banggi, dahil naman kami makaisturbo sa inda. Ayan, ma'am, isisay po ang mga DAs na yaon po iniyo sa pangaran na nasa likod ko. So, sa DEs po, ang pinaka-inas ko na kong mata, which is, siya talaga sing nagibo kaning concept na iniyo. Si Dina Abella po, Diana, Donna, Daisy, Danica. Okay, So, kami pong 5. Pero po, so the rest po kaya, kanya-kanya po kami specialty. So, kami pong magturugang nag-prepare kaninong foods. Okay, hain po si mga katugangan mo. Yun po sa lag, nasupog lang sa Nausupog lang. Tapos, ugang sarukan tugang na nasa trabaho. Tama? Yes po. Okay, siya talaga si nagpun kay Nico, Yes tama ako. po. Okay, actually kaya, 3 years ago o 5 years ago, pirmi akong yawan igdi kasi, si Papa Ninda, sarong parabolong igdiyo. Ayan, si Kuya Ambet ang apod, bistado ng igdiyo. Pag dyan kang magabot sa may Marupit or sa Tacolod area, pag sinabing Kuya Ambet, bistado ng igdiyo. So, dinadara ko po yung aki ko, tapos si wife ko, pero di ko ina-expect na paglaog mig Dio, yun na pala iniyo si mismong pesto kan DA's Kitchenette. Kaya nangalas ako, paglaog ko yaon si Kuya Ambet, niya kisay ng restaurant na iniyo. Ito pala sa mga aki niya. Sabi ko niya ako, nagparadakula tapos asin nagparabong si negosyo ni Kuya Ambet tapos kang mga kakian niya. Kaya aram ko na si mga aki niya, or duwa sa aki niya yata, is saro sa aki niya, engineer, and saro is architect. Yes, architect. Architect lang, Yes, maman po. engineer. So, kadto, that time, mayo ni mga pestong ini, yaw lang kami duman sa balyo, binubulong ni Kuya Ambet. Ayan, kaya isa doon siya. Kaya nangalas ako, may restaurant na panidiyo. So, hindi, kompleto na. Ano mga sineserve nindo? Pamahawan,
lunch, tapos may ang aram ko, may merienda pa. Yes po. So, yun na po, di sa ano po, merienda, yung burgers, may mga sandwiches din po kami, like Clubhouse, tuna sandwich. Okay. Tapos po, yung mga milk tea din kami. Mahilig kami mag-milk tea, kaya tiga namin na din. Iba mi na sa milk. Sige ba, may tapos may mga free to order sindaning cake. Ayan, kung gusto nyo mag-order, mag-PM lang kamo sa page sinda. And then, ano pa, ma'am, pagbabanggi, may, may inuman ba hindi? O Ay, nag-order? pagbanggi po, Mayo. Pour lang talaga siya. Okay, tandaan nindo si mga binibirisita ko sa ibang tigga-vlog kong mga negosyo, may inuman to pagbabanggi. Pero in MDS Kitchenette, dahil po hindi allowed mag-inom. Puros lang po hindi kakanan, tapos irestoryahan. Kung may mga meeting ka mo, may mga may mga urli-uli ka mo, pwede ka mag-beer sa DS Kitchenette, pero dahil pwede ang beer i-bio. Beer is not allowed. Ayan. Tapos, ano po madam? Ano mga sinaserve mo yung milk tea? So, nag-o-online man ka mo, nagpapa-order man ka mo via online? Yes po, available man po ang delivery, pero may time lang din po, like kaning morning. Kasi po, pag dinner na, sobrang matao na talaga. So, day na kaya Dahil na magkaya deliver. Pick up na lang Pick po. up na lang. Mayo ka mong partner na any accredited delivery services like Food Panda, Deligo. Nagpo-process pa po kami sa ano. Okay. Ayan. Hopefully, dapat paparayas naman ang sign ng delivery tanganing magdakula pa sin mabiston DA's Kitchenette. Once again, nagpapasalamat ako kay Ma'am Daisy Abella na napaunlakan ako interviewin siya. Tapos sa taong kami opportunity na makaver mo po ang DA's Kitchenette na makukuha ideyo sa Zone 2, Marupit Norte, Kamaligan, Camarines Sur. So bago nagparahanap kami, dahil may mahanap ang Tacolod Street, ay Tacolod Elementary School, taugad ako duman sa Balyo. Tapos pagkapot ko sa kanto, yung man lang na yung Tacolod Elementary School, so bisado man, der-derecho lang da, naku amin man tulos. Dahil ko na-expect na si Kuya Ambet pala nagigilihan ko. Yaw kaya siya duman nagbubulong. Okay, ma'am, salamat na maray. Tapi karalatag mo niya sa tighandaan mo kaming may serum na pagkakan. Dahil ko aram kung mauubos si Neo. Pero, rest assured na namitan ko ni, iti-take out ko na lang. Sige, Ayan, sure so, DA's Kitchenette, dahil ito paglingawan, hindi lang yan sa Marupit Kamaligan. To be exact, anong landmark, madam? Ano na lang po, siguro as na lang po kung sa inyo Ambet. Ayan, pag abot mo dyan sa may highway, Kuya Ambet yun, ayan. Tapos siya na po dyan mismo, sa residence sinda, makukuha ang kakanan niya yung DA's Kitchenette. Okay, nagpapasalamat ako sa magturugang na DA's, ayan, day ko araram pumisit talaga yan. Pero, sa Team Abella, ayan, sa panginginutan ni Kuya Ambet, si Ama Ninda, tapos the rest, si mga siblings siya, si mga aki niya, kaya nagpapasalamat ako maray, na imbitanan ako. So, maray na hapon sa Indo ka, boss, makarakan kita. Peace out.